Aquel sol de justicia hizo que King buscara un rincón sombreado del Gran Cañón del Colorado para echar una cabezadita. Pero esa siesta ligera se convirtió en uno de sus sueños recurrentes y futuristas al cabo de pocos minutos, ya que el pistolero se trasladó a la ciudad moderna de Sevilla con su onírica máquina del tiempo. Aquí también hace calor. King se sintió algo perdido en Sevilla, hasta que vislumbró la Giralda a lo lejos. Es como el Empire State. Entonces decidió caminar, pero sus botas de cowboy castigaban sus pies en el empedrado de Santa Cruz y entró en una taberna antigua en busca de refugio debido al intenso calor. ¡Salud, amigo! Encontrándose con dos jóvenes con la pinta de los morancos de Triana que reconocieron al pistolero y lo saludaron efusivamente, pero no por sus películas, sino por un meme viral de una de sus escenas de disparos. ¡Ping, pang! Los dobles de los morancos invitaron a Clint a tomar una cruzcampo y se hicieron selfies con el viejo actor de western, hasta que el pistolero decidió que ya estaba bien de tanta tontería. ¡Qué pesados estos dos! Prosiguiendo su camino sin rumbo fijo, ya que Clint pensaba ir donde lo llevase el viento en una Sevilla sin un átomo de viento, aunque calor sí había por arrobas. En el suelo se puede freír un Y huevo. Clint ajustó el ala de su sombrero mientras cruzaba el puente de Triana, ya que el sol de la tarde golpeaba el Guadalquivir con la misma intensidad que el sol de Almería los años 60, pero el olor era distinto. ¿A qué huele aquí? Ya no olía a pólvora y a sudor de caballo, sino a azahar. ¿Hasta qué? Y de repente aparecieron dos hombres en el camino que vestían como pícaros sevillanos y que pretendían asaltar al norteamericano a base de burlas y chanzas. ¡Son zipizapi! Pero Clint no se dejó embaucar por aquellos tontos a las tres que creían que no serían reconocidos, resultando que eran los mismos idiotas de la taberna que se parecían a los morancos de Triana. ¡Que me parta un ¡Qué rayo! pequeña es Sevilla!, ¡Los tontos del barrio! pensó Clint y luego dedujo, más pequeño es el cerebro de estos dos. Entonces le echó mano a su revólver sin sacarlo de la cartuchera. ¡Salgan para allá, bicho! Un ademán que hizo que se alejaran despavoridos los morancos de pega, ya que no eran ni César ni Jorge Cadaval, pero, ¿cómo corrían los condenados? ¡Corre, que le dejo ventaja! Y corrían porque el rostro de Clint era como un mapa de cañones profundos cuando mantenía esa mirada gélida en pantalla que siempre precedía a un disparo en duelo. ¡Ping! Duelo siempre a muerte. Esa misma noche, Clint entró en un pequeño tablao de la calle Betis. ¿Y este antro? El lugar era oscuro, No se ve con nada. paredes de cal y olor a vino tinto y madera vieja. ¡Tiene carcoma! Se sentó en un rincón e intentó pasar desapercibido, algo imposible dada su vestimenta, pues era un fantasma de Hollywood en una cueva de duende. Cuando las luces bajaron, ¡Se fue la solo luz! quedó el silencio hasta que una guitarra empezó a llorar. No era la armónica de Morricone, pero tenía la misma soledad. Entonces apareció la bailaora y dio el primer golpe seco con el tacón sobre el tablón de madera. El sonido resonó en el pecho del actor como un disparo de Colt 45. ¡Vaya susto! Clint observaba los pies de la mujer. Eran como un tiroteo rítmico, una ametralladora de precisión. Cada golpe era como una declaración de guerra contra el tiempo. El cantaor lanzó un lamento desgarrado, pero Clint no entendía sus palabras, aunque entendió el sentimiento. ¡Te quita el Era el sentido! mismo sentimiento de sus personajes, hombres solitarios que lo habían perdido todo y solo les quedaba el honor. ¡El honor no te Ni llena en la nevera! Almería hubo nunca tanta pólvora como en esos pies, pensó. Y entonces le recorrió un sudor frío por el cuerpo. Dios, ahí estaban ellos y hasta ese momento no se había fijado, eran los falsos morancos de Triana y estaban actuando como palmeros en el espectáculo. Y ya eran 3 las veces que se había tropezado con esos dos tipos que parecía que lo perseguían adoptando diferentes roles. ¡No eran roles de oro, eh! Y Clint se preguntó qué había hecho él para merecer esto, ¡Su madre! pues ya solo le faltaba encontrárselos en la sopa. ¡Como fideo! Si lo sé, no hubiese entrado en aquella taberna, pensó. ¿Quién me manda a mí? ¿Pero qué diablos le pasa a estos cantamañanas? ¡Canta tardes y El canta actor noches! decidió despistar a aquellos morancos de pacotilla mientras estos actuaban y salió al aire fresco de la noche sevillana, deteniéndose junto al río Guadalquivir. ¡Vaya dos tipos Sacó eso, un eh! cigarrillo y lo encendió con un fósforo que rascó en la pared, soltando el humo ¡Tira, lentamente. amigo! Luego cruzó el puente con el ritmo del taconeo todavía marcándole el pulso.
pues acababa de entender que el western no solo sucede en el desierto, sino en cualquier lugar donde alguien se atreva a golpear el suelo con la fuerza de su propia vida. Y de repente le sobrevino un flashback que lo trasladó a la Almería de 1967, cuando el pistolero respiraba aquel aire del desierto de tabernas como una lija de calor que se pegaba a la garganta. Clint tenía 30 años y una mandíbula que parecía esculpida en granito. Estaba sentado sobre una caja de dinamita vacía y llevaba un poncho de lana que picaba como 1000 demonios. ¡Aquí hay pulga y garrapata! Aquella tarde, mientras preparaban la escena del gran duelo final, aparecieron 2 técnicos de sonido y se detuvieron a conversar con Clint. ¡Pero bueno, ¿yo qué? Los técnicos tenían un parecido asombroso a los falsos morancos que Clint se tropezó en Sevilla. ¡La madre que parió, mami! Unos falsos morancos que se parecían a los originales falsos morancos que se parecían a los verdaderos morancos. ¡Te liaste, amigo! El Clint del flashback tampoco se lo podía creer, pero uno de los morancos no sabría decir si era el que se parecía a César Cadaval o era el doble de Jorge Cadaval. Puso un disco en un gramófono desvencijado dentro de un remolque. ¡A remolque lo llevo yo! No era la música de orquesta que Clint esperaba. Era algo salvaje, una guitarra que sonaba a madera crujiendo y una voz que parecía salir de una herida. ¡Ey, qué dolor! ¿Qué es eso?, preguntó Clint con sus andares de pistolero. Eso es Sevilla, respondieron los morancos con orgullo y al unísono. ¡Sevilla, yo le! Eso es un palo que te quita el sentido. Me quito el sentido y perdí el Algún día conocimiento. tiene que ir usted allí. ¿Cómo no? Almería es para morir en las películas, pero Sevilla es donde uno se siente vivo. ¡Pues que viva Y Sevilla! Clint seguía soñando en el Gran Cañón del Colorado, pero respiraba en la bella Sevilla, porque en Sevilla se sentía vivo. No se pierdan los próximos capítulos, amigo, porque el que se fue a Sevilla perdió su silla.